Moni teenager yake be kankhani mwachidulete zomwe zikupangika ku Mali kukupangika zitopotopo sukuli bwinoyi boma kantiti ndi ame ili pakati pa ngati nkhondo ya mkatikati ndi magulu a upandu a materrorist ku Mali komweko akukanganira na kulanda dziko zinambira kalekale maiko awa pali Mali pali Burkina Faso ali ndi mavuto amene wawo kwambiri kuli unrest kuli bentendere ndi zakhazo kupangika kwa nthawi yaitali koma pano kuno zaonjeza kwambiri kuti materrorist aja afuna nokutani akulowererano afuna kulanda sizili bwino ndi pali mtsikana uyu dzina lake Mariam Cisse ndi wapa TikTok weti za social media izi amakonda kuponya mavideo ake chani amasonyezera kuti yeyo amasapota ame osati magulu enawo ndi amakonda kuchambula mavideo ake akuti ku capital city moti maguluwo analandalanda malo amene kuli mafuta chani zonena kuti dziko lositi bwino mpaka African Union yadandaula kuti dziko li zinthu zizikuyenda bwinoyi la Maliro ndi Mariam Cisse ali ma followers over 100,000 pa TikTok amakonda kuponya ma videos ake ma live chani amapita mtauni ku market kwina kwake malo onena kuti muli magulu au panduwo kuti amakonda kupezeka kumene koko ata amapita kumakadzijambula ma live kumene koko ndi anthu aja anachita notice kuti munthu uyu akamajambula ma live yake akamapanga post akumati jambula mu ndife tomwe ndi anakhala ngati ayamba kumpanga follow kuti kodi munthu yakutani iye ujaso samazindikira kuti ayamba kupanga follow ndi anthu aja anazindikira kapena tineyo kuti anapanga conclude kuti akumakajambula dala akumapita ngati kuti adzijambula zake TikTok aponya video pena kwa yankhula kumene aponya video ndi anaona ngati kuti akuajambula dala wapanga mgwirizano ndi ame amati akajambula kukaponya mucha ndi kuti ame azikuona nkhope zawo anthu aja ali magulu amatera aja au pando aja adzaona nkhope pena kuwapatsa moni pena kutani basi adzachita identify kuti adzitha kumaka achita ataki kapena kuagwira kapena kuamanga bwino ndi anamona ngati kuti iye akwathandiza ame ndizo mwana panga anthuwo angonyamuka kupita kukamugwira ali zaka zake ma 20s akamugwira nkupita naye mtauni kumbali yomwe kunali nsika waukulu wakwauko kumuyika pa mtetete poteropo anthu onse akuona kwauza anthu onse kuti izi nzomwe timapanga anthu amene akulowerera zonse sizikuakudza amupha amuombera anthu onse akuona ndi abale ake ena omwe anali pomwepo aonerera nawo modi ngani ili news ili nkamwe onena kuti Mariam Cisse uja amutani amupha just like that ngati kuti amugwitsa ntchito kuti akhale ngati warning kwa anthu ena pena social media ikuvulazisa anthu ndithu osatiso pang'ono zoopsa zomwe zikuchitika maiko enaito iyo inali update chabe za Mariam Cisse zikomo kwambiri.